Cześć, witam Was serdecznie w mojej kuchni i zapraszam dzisiaj na pyszny deser. Będzie to suflet czekoladowy, idealny na deser walentynkowy lub dla zakochanych tak po prostu, ale nie tylko. Jak suflet czekoladowy przygotować? Zaczynam od ugniecenia cukru razem ze skórką startą ze sparzonej, a wcześniej dokładnie wyszorowanej pomarańczy. Pamiętajcie, to bardzo ważne w dzisiejszych czasach. I kiedy już skórka z pomarańczy puści możliwie jak najwięcej olejku, to można wymieszać ten cukier razem z żółtkami i całość ucierać na taki gęsty kogel-mogel. Żółtka muszą zgęstnieć i oczywiście rozjaśnić swój kolor. Następnie dodaję rum albo na przykład sok pomarańczowy albo inny alkohol. Tym razem u mnie to jest ratafia i całość umieszczam w kąpieli wodnej. I znowu za pomocą trzepaczki bardzo dokładnie, ale nie za szybko, tak 2 uderzenia na sekundę, ubijam masę tak, żeby zmieniła się w ciepły, gęsty krem. Po niecałych 5 minutach masa zgęstnieje i wtedy można zdjąć miskę z ognia i jeszcze przez kolejnych 5 minut ubijać. Można mikserem, można nadal ręcznie, ale wtedy już intensywnie, tak żeby masa zgęstniała i jeszcze ostygła. Teraz pora do masy dodać skrobię kukurydzianą oraz kakao, a następnie ubić białka. Białka ubijam najpierw same, tak żeby zaczęły się spieniać. W momencie, kiedy już pojawi się ta biała piana, można dodać sok z cytryny albo ocet i nadal miksować na wysokich obrotach, tak żeby pojawiły się tak zwane miękkie wierzchołki. Wtedy można dosypać cukier i znowu ubijać całość tak długo, żeby piana z białek zrobiła się sztywna. 1/4 tej piany można teraz dodać do masy żółtkowej i delikatnie, ale jednak w miarę szybko wymieszać, starając się oczywiście nie uszkodzić bąbelków. Następnie można dodać do tak wymieszanej masy pozostałe białka i znowu wymieszać całość. Masę przekładam do kokilek, które wcześniej wysmarowałam sobie masłem i całość wstawiam do piekarnika nagrzanego do 190 stopni Celsjusza góra plus dół. Jeśli pieczecie z termoobiegiem, to o 20 stopni mniej, na około 20-25 minut i w tym czasie nie wolno otwierać piekarnika. I kiedy już suflet jest gotowy, czyli pięknie nam wyrósł w naszych kokilkach, można go od razu, a właściwie trzeba od razu wyjąć z piekarnika i serwuje się go od razu też na ciepło. A do Was, moi drodzy, pytanie: lepszy z polewą czekoladową i bitą śmietaną, czy z kremem angielskim na bazie żółtek? Dajcie znać w komentarzach. Mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu. Jeśli podobał Wam się film, dajcie kciuk w górę, będzie mi bardzo miło. Możecie też zasubskrybować mój kanał, nacisnąć dzwoneczek, będziecie wtedy na bieżąco z nowymi przepisami. A ja żegnam się z Wami. Dzięki serdecznie za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych wideo. Cześć!